Helo, pnawn da, enw fi di Lwri Turner a fi di'r swyddog plant o bobl ifanc yn Ynys Môn. Dwi yma rwan jyst i siarad am ambell un o bethau da ni yn wneud ar yr Ynys. Mae gen ni ambell o weithgareddau sy'n digwydd lenni, er enghraifft da ni'n mynd i'r Eidal mis nesa gyda phlant o gwmpas Ynys Môn. Da ni hefyd di bod ar ambell un o deithiau, a da ni i Disneyland a da ni hefyd yn mynd blwyddyn nesa. Da ni fatha Ynys Môn, da ni efo gwirfoddolwyr gwych ar yr Ynys, a maen nhw'n gweithio digon galad yn mynd drwy gydol y flwyddyn. Maen nhw'n dod ar deithiau gyda ni ac unrhyw gweithgareddau sy'n digwydd ar yr Ynys. Mae genna i fatha swyddog plant o bobl ifanc fforwm gwych ar yr Ynys. Maen nhw wedi bod yn gefn i fi ers gychwyn ar y swydd. Mae o'n ymrwyo o bron iawn i 40 o aelodau ar y fforwm. Maen nhw yn ei gymaint o waith galad ar yr Ynys efo ni. Maen nhw'n dod yma, mi'n cyfarfod arnos fwrth a maen nhw'n helpu allan ar bob un gweithgareddau. Megis unrhyw gweithgareddau, so er enghraifft wythnos nesaf mae gennym ni athleta a fydda nhw yn helpu ni allan ar athleta. Maen nhw'n dod ar deithiau efo ni. Os maen nhw'n lwcus, maen nhw'n dod ar deithiau dramor, so mae gennym ni mynd ar daith yr Eidal a Disneyland. Mae gennym ni clwbio cinio yn Ysgol yn Uwchradd. Mae gennym ni bob amser cinio ar gyfer disgyblion blwyddyn 7. Does ddim anna bod yn aelod i ddod i'r clwb, mae ar gyfer pawb. Mae gennym ni hefyd adran ar nos Lun yn Geirwen, a hefyd mae yna uwch adran a geilwyd yr Ynys a pethau ymlaen fel yna. Mae nhw ar ddydd Sul. Mae hynna hefyd ar gyfer i bawb. Os ydych chi'n licio gwybod unrhyw mwy o digwyddiadau neu eisiau gwybod unrhyw beth sut i ymuno'r fforwm neu gwirfoddoli, croeso chi gysylltu arno fi ar lwriturner@air.org neu ffoniwch ni ar sydd fa bod ydan. Diolch yn fawr iawn.